Kakak, mana nyempoi? Oh, noina. Harap sini kok. Awas koi, awas kau jangan. Bawa kau naik kaki, tentang mana eh? Ya, lewat, lewat, lewat. Ikram, Ikram. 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 Paha, paha. Jangan kau anu gigi. Minting iya, suruh mi minting kali ya. Harus. Itu pati dulu kan ya. Ini apa ya? Pakamman dikatang, bere-bere. Padahal mae jallu. Bapa kata takkulle kayak punya jallu. Ipujung terus sibuk. Terus video. Ketepari. Cucu. Ngawe ketepari. Tadi aku ilokkoan. Eh, kenapa dibunuh? Mana kenapa? Asal dikana ga'irannu.